gente de YouTube que tocó un nuevo video por el canal. Esto es sobre... estamos aprendiendo esto con mi primo que les enseñó en la tele. ¡Ay! Rápido, ¿dónde está mi cartón? ¡Ay, necesito esto! Bueno, pues ya. Y ahora le mostraré algo que hice acá, pero no se puede ver. ¡Ay! ¡Préndelo con esta hora! ¡Ah, sí! ¡Préndelo, prende! Primero debo de prender esto. Listo. Ahora chamana. Miren. Hice esto. Miren. Nomás le puse allí en el y ya. Mira, pues, como todo no se ve, voy a poner más papel. Listo. Ahora se ve más, ¿verdad? Dame más papel, Abraham, porque aquí no se ve nada. No, ayúdanos. Pero pues ahorita les enseñaré esto. ¡Ay, la fogata! ¡Tome esto! Pongan, a ver. Vamos a prender la fogata. No puedo, Abraham. Amigo, quédate. Ay, perdón. Ay, corre, Laura, vete. A ver, vamos a bajar eso de una vez. Baja. Espera. Bueno, pues no pude. Ay, no es verdad. Se nos olvidó que estamos aquí. Bueno, pues, ahora sí, tenemos que enseñarles la fogata. Miren, todo esto está en el correo. Vamos a encender la luz. It's so powerful. Estamos celebrando la Navidad. Las Navidad. Recuerden que vamos a hacer un especial en Navidad. Vamos a hacer una especial de Navidad. ¿Verdad, amigo? Primero debe de... ¡Corre, Abraham! ¡Corre! Primero debemos de llegar a los 3,000 likes. Si se ve. Y si no, pues no lo vamos a hacer. Bueno, pues ya acabamos con esta obra. ¿Ves ahora? Ay, ya no se le ocurrió. Sí. Ahora,